Il enleva la carafe des mains de sa femme et remplit un verre d'eau. Puis, se tournant à demi, il y vida le petit flacon de grès en y mettant un morceau de sucre. Pendant ce temps, Thérèse s'était accroupie devant le buffet. Elle avait pris le couteau de cuisine et cherchait à le glisser dans une des grandes poches qui pendaient à sa ceinture. À ce moment, cette sensation étrange qui prévient de l'approche d'un danger fit tourner la tête aux époux, d'un mouvement instinctif. Ils se regardèrent. Thérèse vit le flacon dans les mains de Laurent, et Laurent aperçut l'éclair blanc du couteau qui luisait entre les plis de la jupe de Thérèse. Ils s'examinèrent ainsi pendant quelques secondes, muets et froids. Le mari près de la table, la femme pliée devant le buffet. Ils comprenaient. Chacun d'eux resta glacé en retrouvant sa propre pensée chez son complice. En lisant mutuellement leurs secrets desseins sur leurs visages bouleversés, ils se firent pitié et horreur. Madame Raquin, sentant que le dénouement était proche, les regardait avec des yeux fixes et aigus. Et brusquement, Thérèse et Laurent éclatèrent en sanglots. Une crise suprême les brisa, les jeta dans les bras l'un de l'autre, faibles comme des enfants. Il leur sembla que quelque chose de doux et d'attendri s'éveillait dans leur poitrine. Ils pleurèrent, sans parler, songeant à la vie de boue qu'ils avaient menée, qu'ils mèneraient encore s'ils étaient assez lâches pour vivre. Alors, au souvenir du passé, ils se sentirent tellement las et tellement écœurés d'eux-mêmes qu'ils éprouvèrent un besoin immense de repos, de néant. Ils échangèrent un dernier regard, un regard de remerciement, en face du couteau et du verre du poison. Thérèse prit le verre, le vida à moitié et le tendit à Laurent, qui l'acheva d'entrer. Ce fut un éclair. Ils tombèrent l'un sur l'autre, foudroyés, trouvant enfin une consolation dans la mort. La bouche de la jeune femme alla heurter sur le cou de son mari la cicatrice qu'avaient laissée les dents de Camille. Thérèse Raquin, Émile Zola. Invitation. J'appelle les amours qui, roués et suivis par la faux de l'été, au soir embaumant l'air de leur blanche inaction. Il n'y a plus de cauchemar, douce insomnie perpétuelle. Il n'y a plus d'aversion que la pose d'un bal dont l'entrée est partout dans les nuées du ciel. Je viens avant la rumeur des fontaines, au final du tailleur de pierre. Sur ma lyre, 1000 ans pèsent moins qu'un mort. J'appelle les amants. Lenteur de l'avenir. Il faut escalader beaucoup de dogmes et de glace pour jouer du bonheur et s'éveiller rougeur sur la pierre du lit. Entre eux et moi, il y eut longtemps comme une haie sauvage dont il nous était loisible de recueillir les aubépines en fleurs et de nous les offrir. Jamais plus loin que la main et le bras. Ils m'aimaient et je les aimais. Cet obstacle pour le vent où échouait ma pleine force, quel était-il ? Un rossignol me le révéla, et puis une charogne. La mort dans la vie,
c'est inalliable, c'est répugnant. La mort avec la mort. C'est approchable, ce n'est rien, un ventre peureux y rampe sans trembler. J'ai renversé le dernier mur, celui qui ceinture les nomades des neiges. Et je vois, ô mes parents, l'été du chandelier. Notre figure terrestre n'est que le second tiers d'une poursuite continue. Un point, un amont. Qu'ils vivent. Dans mon pays, les tendres preuves du printemps et les oiseaux mal habillés sont préférés au bruit. La vérité attend l'aurore à côté d'une bougie. Le verre de fenêtre est négligé. Qu'importe à l'attentif. Dans mon pays, on ne questionne pas un homme ému. Bonjour à peine est inconnu dans mon pays. On n'emprunte que ce qui peut se rendre augmenté. Il y a des feuilles, beaucoup de feuilles sur les arbres de mon pays. Les branches sont libres de n'avoir pas de fruits. On ne croit pas à la bonne foi du vainqueur. Dans mon pays, on remercie. René Char. Tu l'aimeras, et d'un amour presque charnel. Chaque matin, avant de commencer ton entraînement, quand il est tendu et qu'il vibre, va lui donner un baiser. Demande-lui de te supporter et qu'il t'accorde l'élégance et la nervosité du jarret. À la fin de la séance, salue-le, remercie-le. Alors qu'il est encore enroulé, la nuit, dans sa boîte, va le voir, caresse-le et pose gentiment ta joue contre la sienne. Certains dompteurs utilisent la violence. Tu peux essayer de dompter ton fil. Méfie-toi. Le fil de fer, comme la panthère et comme, dit-on, le peuple, aime le sang. Apprivoise-le plutôt. Un forgeron, seul un forgeron à la moustache grise, aux larges épaules, peut oser de pareilles délicatesses, saluait ainsi chaque matin son aimé, son enclume. « Alors, ma belle !» Le soir, la journée finie, sa grosse patte la caressait. L'enclume n'y était pas insensible, dont le forgeron connaissait l'émoi. Ton fil de fer, charge-le de la plus belle expression, non de toi, mais de lui. Tes bonds, tes sauts, tes danses, en argot d'acrobate, tes flic-flac, courbettes, sauts périlleux, roux, tu les réussiras, non pour que tu brilles, mais afin qu'un fil d'acier, qui était mort et sans voix, enfin chante. Comme il t'en saura gré si tu es parfait dans tes attitudes, non pour ta gloire, mais la sienne. Que le public émerveillé l'applaudisse. Quel fil étonnant, comme il soutient son danseur et comme il l'aime. À son tour, le fil fera de toi le plus merveilleux danseur. Le sol te fera trébucher. Qui donc, avant toi, avait compris quelle nostalgie demeure enfermée dans l'âme d'un fil d'acier de 7 mm et que lui-même se savait appelé à faire rebondir de 2 tours en l'air avec fouetté un danseur? Sauve-toi, personne.
Connais donc sa joie et sa gratitude. Le funambule, Jean Genet. Tant de cris, de tant foule, dans tant de villes. Et tous ces regards saisis, ces visages figés qui sont les nôtres. L'obscurité grandit. C'est nous, de par le monde, les hommes visés. Nous tous, possiblement, en quelques secondes, de vie à trépas, de passants à victimes. C'est nous, un jour peut-être, la vie d'attentat et l'incrédulité. Nous avons vu Paris pleurer, Tunis saisi d'effroi, Orlando gémir et Nice être renversé. Nous avons vu Beyrouth et Bruxelles. Le monde aux quatre coins déchiré. Dans des pays lointains, il est des douleurs sœurs, des visages sombres, des regards vides que nous reconnaissons. C'est nous, attentats du monde entier. On nous a donné un nouveau nom. Nous, passants, civils, familles. Nous sommes cibles molles. Dans le métro, au cinéma, à nos bureaux, cibles molles. Sur la plage, au musée, à la terrasse d'un café, avec nos vies ni plus risquées ni plus peureuses que les autres. Nous prenons des trains, montons dans des rames de métro, allons au concert, ni plus ni moins, cible molle, car nous sommes faciles à tuer. Je regarde le monde et je pose la main sur le musée du Bardo. Il y a des flaques de sang au pied des mosaïques. Je pose mes mains sur la plage de Grand Bassam où le sable est souillé. Sur les rues de Beyrouth, celles de Bamako et de Madrid. Le monde saigne. À Palmyre, le temple de Bel a sauté dans un hoquet de poudre. Et la perle de Tadmor s'est disloquée après avoir échappé si longtemps à l'appétit du temps. On aime la mort aujourd'hui. Le monde est rempli de Saint-Barthélemy. Et les libres penseurs pèsent bien peu quand l'heure est à s'étrangler. La peur a repris ses droits, gourmande, vicieuse. Elle nous murmure que nous pouvons mourir, par surprise à tout moment, arrachés, sans rien pouvoir faire. Doucement, nous habitons le tourment. Nous regardons le monde sans plus le comprendre. Des hommes, souvent plus jeunes que nous, tirent dans la rue et se filment en souriant, se félicitent du sang versé, se donnent des noms de guerriers, des hommes qui ne savent même pas qu'ils sont lâches. Longtemps, nous avons pensé que l'histoire était essoufflée, que plus rien n'adviendrait. Fin des éruptions, des soulèvements de peuples, fin des convulsions dans le destin des nations. Nous avons cru à une paix lente dans une humanité sans grondement. Les rugissements appartenaient au monde de nos pères. Nous n'imaginions pas avoir des ennemis. Et pourtant, aujourd'hui comme toujours, c'est nous qu'ils détestent. Nous, qui ne vénérons aucun dieu. Nous, les baptisés des terrasses de café, instruits par aucun autre livre sacré que Montaigne et la Boétie.
c'est nous qu'ils visent. Notre liberté les insulte. Alors, dans le secret de nos nuits partagées, nous faisons le serment des cafés. Maudits soient les hommes qui prient Dieu avant de tuer. Ils ne nous feront pas flancher. Leur haine, nous la connaissons bien. Elle nous suit depuis toujours, nous escorte depuis des siècles, avec ces mots qui sont pour eux des insultes, et pour nous, une fierté. Mécréants, infidèles, je les prends ces noms. Juifs, dépravés, pédérastes, je les chéris. Cosmopolites, libres penseurs, sodomites, cela fait longtemps que je les aime ces noms, parce qu'ils les détestent. Nous serons toujours du côté de la fête joyeuse et du rire profanateur. Nous serons toujours des femmes libres et des esprits athées, communistes, francs-maçons, je les prends ces noms. Nous sommes fils et filles de Rabelais et de mai 68, paillards joyeux, insolents à l'ordre. Diderot nous a appris à marcher, et avant lui, Villon. Nous serons toujours du côté du baiser de la dive bouteille. Ils ont toujours craché sur ce que nous aimions, et nos bibliothèques ne leur ont jamais rien inspiré d'autre qu'une vieille envie de tout brûler. Ce que leur Dieu aime plus que tout, c'est que les hommes aient tête basse. La menace pour seule bréviaire. Ce que leur Dieu aime plus que tout, c'est la triste soumission. Ils ne vaincront pas. Nous lisons Hugo et Voltaire depuis trop longtemps. Nous sommes jeunes filles aux cheveux lâchés, mères libres, joyeuses dans leur sensualité. Nous sommes jupes au vent, sourires d'amour, et les bretelles glissent du désir de tomber. Nous resterons athées, pour longtemps encore, debout, poitrine nue et sourire de jouvence. À la terrasse de nos cafés, nous en avons fait le serment. Nous serons sensualité et libre pensée. Nous serons rire réfractaires et gourmands de liberté. Ils croient que nous sommes cibles molles et gens sans nom. Hommes et femmes faciles à frapper. Ils ne voient pas qu'ils ne nous tuent pas lorsqu'ils nous abattent. De père en fils, d'ami en ami, de passant en passant. Nous nous transmettons l'humanisme de combat. Ce qui naît là, dans toutes ces foules de toutes ces villes, ce qui grandit et nous donne la force de relever la tête, c'est la part belle que nous sauvons siècle après siècle, comme un bien précieux au-delà de nos vies. La part belle de lumière, de sourire et d'esprit. Le Serment de Paris, poème extrait du recueil de Sang et de lumière de Laurent Godet.